بكر ثم إلى أربعة أئمة في الدين إمام حنفي إمام مالكي إمام شافعي إمام حنبلي ثم إلى رسولنا المهاجر إلى الله الحمد لله سيدنا الفقير وقدام محمد بن علي بن علي رسول الله من قدام سالم بن قدام السقام ثم إلى شيخ بكر بن سالم وعبد السالم ثم إلى الرحمن ثم إلى حبيب عبد الله بن علي ثم إلى حبيب عبد الرحمن بن شاد بارس ثم إلى حبيب عمر بن أحمد بارك بن أنسى ثم إلى الحبيب صاحب الرتب الحجاج حبيب عبد الله بن علي بن حجاج تابع أحمد بن زين الحبشي ثم إلى الحبيب ثم إلى الحبيب حسين بن أحمد بارك وأولاد 16 منهم علي ثم إلى الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي صاحب المولد ثم إلى الحبيب عمر بشير والد مربي رافع حسين بن أحمد بارك ثم إلى الحبيب الإمام أبو حامد محمد الغزالي ثم أبو حكيم محمد البوصيري ثم إلى جميع الأولياء والشهداء والصحابة والصحابة أجمعين أينما كانوا وكان الأرواح في المشايخ رضي الله عنها بردها وبهرها أينما كانوا وكان الأرواح فيهم أن الله كن أن الله يقضي جميع حاجاتنا ويشفي أمراضنا ويغفر ذنوبنا ذنوب آبائنا وأمواتنا وأمواتنا أجمعين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا وهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من حديد وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لم يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون تصفية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اشربوا اليوم بما كنتم تأكلون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم واستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون فمن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإله بالله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وعنده ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد ويميت على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والصبر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والصبر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والصبر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر وطاعتنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر وطاعتنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر وطاعتنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وارحم الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وارحم الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وارحم الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام مستعان للإسلام. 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 يا قوي يا متين انتصار الظالمين. يا قوي يا متين انتصار الظالمين. يا قوي يا متين انتصار الظالمين. أصلح الله للمسلمين سرق القاصر والمجد. أصلح الله للمسلمين سرق القاصر والمجد. أصلح الله للمسلمين سرق القاصر والمجد. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا بارز الحق يا كاشف الغم يا من لعبده ويغفر ويرحم. يا بارز الحق يا كاشف الغم يا من لعبده ويغفر ويرحم. يا بارز الحق يا كاشف الغم يا من لعبده ويغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. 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 حق المعبود. لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم وكامل وجل وجل وعلى أن أحد بيت الطيبين الطاهرين وأصحابه الأطوار وأزواجه الطاهرات الأمهات المؤمنين وتحمينهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى معهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورسول الله محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وأطفاله وذريته بأن الله يغفر لهم ويرحم ويعلي درجاتهم في الجنات وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة وأجعلنا من هديهم يرزقنا جهنمهم ويتوفنا على ملتهم ويحشرنا في مرتهم بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفتى بسالنا وقدرنا وفتنا المقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وفروعه وجميع سادتنا علي بعلوي بأن الله يؤتي درجة في الجنة وينفعنا درجاتهم ويدعي عليهم ببركاتهم وأسرهم أنوارهم في الدنيا والآخرة وإلى أيد الوصير الجنة وينور درجات
ضرائهم ويريد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لجميع سيدنا الصوفية وجميع الأولياء الله تعالى من مشرق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها بأن الله يقدس أرواحهم بالجنة وينزل وذرائقهم ويعيد علينا من بركاته وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة ويلقيكنا بهم في عرض والعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة بسيد الرسل وقصد بنا سيدنا الحبيب ربنا الملاك العليم الهدد وأسره وكره بأن الله يقدم أرواحهم في الجنة وينوي جراياهم ويعد علينا من بركته وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة بالسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة لجوالكم يا هديهم يا الله يهديكم وسائل منا ومنكم سلا ما يلقى الله ورسوله ووالدنا ووالدكم ومساجدنا ومساجدكم في الدين وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين يا الله يغفر لهم ويرحمهم ويكينهم جنة ويجزي والمشركين والفرات والمجاهدين في المسلمين وفي البحر والبر أجمعين يا الله يهديهم سلامة ويهدوهم إلى أرقانهم سالمين وفينا في خير وعافية ويوله أمه مسلمين ويفهم شر مدينا ويتقبل منا ومنكم ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند الموت في الخير وعافية وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وآل بيته وصحبه وسلم. اللهم نسألك بحق سورة الفاتحة المعظمة وسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير.
وأن تحفظنا في أجيالنا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي بكل خير ومتفضل بكل خير ومعطي لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا والمشايخ في الدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا واغفر عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم أصلح لنا شأننا كله، اللهم اجدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم سرنا لا تهتك استطاعنا وأرضنا وقرعنا وكلنا حيث كنا. يا عليم سرنا لا تهتك استطاعنا وأرضنا وقرعنا وكلنا حيث كنا. يا عليم سرنا لا تهتك استطاعنا وعافنا وقرعنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بها فاطمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بها فاطمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بها فاطمة. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا بمن هو وسيلة. اللهم صل على محمد يا موسى والفضيلة. اللهم صل على محمد يا وضع الصحابة. اللهم صل على محمد يا وضع الصحابة. اللهم صل على محمد يا وضع المشايخ. اللهم صل على محمد يا وضع والدينا. اللهم صل على محمد يا وضع والدينا. اللهم صل على محمد يا وضع والدينا. اللهم صل على محمد يا وضع
صل على محمد يا ربي وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي واغفر للمذنبين اللهم صل على محمد يا ربي وارزقنا شهادة اللهم صل على محمد يا ربي ارزقنا بشهادة اللهم صل على محمد يا ربي وارزقني كل مولد اللهم صل على محمد يا ربي وارزقني كل مولد اللهم صل على محمد يا ربي بلغنا اللهم صل على محمد يا ربي كشفنا بنور اللهم صل على محمد يا ربي يا سامي قرآن اللهم صل على محمد يا ربي لا تغفر يا اللهم صل على محمد يا ربي رضانا وأمانا اللهم صل على محمد يا ربي وزكينا جنانا اللهم صل على محمد يا ربي أجرنا بعذابك اللهم صل على محمد يا ربي واتقني المشفع اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا من رأيتين بنبي مدبر يا من رأيتين سمعنا بمدبر يا من رأيتين نجدنا من مدبر يا من رأيتين بنا بمدبر يا من رأيتين سمعنا بمدبر يا من رأيتين نجدنا من مدبر يا من رأيتين بنا بمدبر يا من رأيتين سمعنا بمدبر يا من رأيتين نجدنا من مدبر يا لطيف تدرك بنا بما يجوز التي تدرك بنا والمسلمين يا لطيف تدرك بنا بما يجوز التي تدرك بنا والمسلمين يا لطيف تدرك بنا بما يجوز التي تدرك بنا والمسلمين يا لطيف بالحق يا رب بالحق يا لطيف بالحق حكمنا يا لطيف يا حبيب يا حبيب يا الله يا لطيف
بالحق يا عالما بالحق يا عالما بالحق وثبتنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيف بالحق يا عالما بالحق يا غفيرا بالحق وثبتنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا حبيب يا حبيب يا كفير يا رحيم يا حبيب يا حبيب يا كفير يا رحيم يا حبيب يا حبيب يا كفير يا رحيم يا مالك قدر الأنبياء والجلال الدنيا والآخرة يا مالك قدر الأنبياء والجلال الدنيا والآخرة يا مالك قدر الأنبياء والجلال الدنيا والآخرة يا ربنا يسر لنا أمورنا بخير سيدنا محمد عليه العالمين يا ربنا يسر لنا أمورنا بخير سيدنا محمد عليه العالمين يا ربنا يسر لنا أمورنا بخير سيدنا محمد عليه العالمين لا يرضى سيدنا محمد أن خيرا لا يرضى سيدنا محمد أن مرحبا لا يرضى سيدنا محمد أن خيرا لا يرضى سيدنا محمد أن مرحبا لا يرضى سيدنا محمد أن خيرا لا يرضى سيدنا محمد أن مرحبا لا إله إلا الله الذي بكل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله الإسلام بكل لسان لا إله إلا الله المعبود بالإحسان لا إله إلا الله والذي هو في الحال لا إله إلا الله الأمان للجلال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان يحدث لسان الإحسان لسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada Bapak Ibai, alhamdulillah sudah tiba di tanah air bersama kita, dapat zikir bersama, dapat majlis bersama, kaji ilmu dan dapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keberkahan kota Makkah dan kota Madinah sampai kepada kita semua. Amin. Insyaallah ke depan satu demi satu rombongan Rasulullah SAW dan melakukan ibadah umrah dan haji. Amin. Amin. Dalam kita nanti doa kepada beliau. Ya, mudah-mudahan dengan doa yang baru seger dari kota Mekah dan Madinah masa umrah, insyaallah dijabah dan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala.
Untuk seterusnya sebelum kita memulai qasidah dulu biar segar, biar semangat. Kita ada permintaan Fatihah dari Syarif ya, meninggal dunia, minta doanya. Al-Fatihah hadirin sayyidina wa habibina syafi'ina Rasulullah Muhammad ala Rasulullah Muhammad Teguh Kilmana anallahu filahu wa rahmatullahi wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. إياك نعبد وإياك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا من تعالى في الذنوب وجنبنا
اللهم صل وسلم وبارك على آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناسية ناسية كاذبة خاطئة فليدعو نادية سندعو زبانية كلا لا تطيعه واسجد واقترب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك وعلها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنون وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بصر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار هامية الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أهلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك
لأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف وليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يرد على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Ini minta doanya dari Bapak Baik yang belum doa hatam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqan wa rizqan wasi'an wa qalban khashi'an wa lisanan zakira wa halalan tayyiban wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan indal maut wa maghfiratan wa rahmah ba'dal maut wal 'afwa 'inda hisab wal fawza bil jannati wan najata minan nar ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li auladina wal masyayikhina fid din wa liman ahsana ilaina wa liman awsana bid du'a wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana warhamna wa radha 'anna wa taqabbal minna wa adkhilna jannata wa najjina minan nar. Allahumma aslih lana sya'nana kullahu. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa radina wa du'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ij'alna muqima sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
kasiran ucapkan pada Bapak yang baru saja pulang dari umrah. Mudah-mudahan yang jelas kita semua bisa pergi umrah semua, amin. Doa kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, amin. Hapuskan dosa-dosa kita, ditinggikan derajat kita, dikuatkan iman kita, amin ya rabbal alamin. Kita teruskan dengan doa khatam. Ustaz Walia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا ختم القرآن ودعاء يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة من القرآن كرامة وبكل آية من القرآن الفتح وبكل سورة من القرآن سرورا وبكل جزء من القرآن جزاء وبكل ربع من القرآن راحة وبكل نصف من القرآن متى وبكل ثلث من القرآن ثبتا وبكل ربع من القرآن رحمة وبكل فتح من القرآن فرحة وفتوها وبكل كسر من القرآن كسوة وبكل وقف من القرآن حكاية اللهم ارزقنا بألف أمنا وإيمانا وبالفاء بها وبركاتا وبالتاء توبة وتوفيقا وبالساء سروة وثوابا وبالجيم جاه وجلالا وبالهاء حلما وحياء وبالخاء خشوعا وخشية وبالدال دولة ودليلا وبالزال دهنا ودكاء وبالراء رحمة ورجاء وبالزاء زهدا وزكاء وبالسين سعادة وسلاما وبالسين شكرا وشرفا وبالصاد صبرا وصدقا وبالدار طاعة ودلا وبالطاء طاعة وطهارا وبالظاء ظفرا وذرفا وبالعين عفوا وعافيا وبالغين غنما وغنما وبالفاء فوزا وفلاحا وبالقاف قربا وقناعا وبالكاف كمالا وكرما وباللام لطفا ولقاء وبالميم مغفرة ومتاعا وبالنون نورا ورجاء وبالبوام وسعة وهدايا وبالهاء همة وهدايا وبالياء يسرا ويقينا اللهم طهر قلوبنا وطهر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا واكفنا عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا واصلح حاجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وتجاوز عن سيئاتنا واغفر ذنوبنا وانصر سلطاننا وأصلح ديننا ودنيانا ورتب لساننا وقوي أجسادنا وغفر أحباننا وخرج أمسادنا وسدد سبل أعدائنا وقد أهلنا وأموالنا واغفر أولادنا وديارنا وثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة هذا القرآن العظيم اللهم اهدنا وبارك لنا بالآية والذكر الحكيم اللهم تقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان منا في تلاوة القرآن من كتاب من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن مواضيعها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو سهو أو سوء أو تعجيل عند تلاوة القرآن أو كسل أو سرعة أو إزاء لسان أو وقف بغير وقوف أو ما أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزء أو إعراب بغير ما كتب أو قلة ورهبة عند آية رحمة أو آية العذاب فاغفر لنا ذنوبنا ربنا واكتبنا مع الشاهدين
Allahumma nawwir qulubana bi tilawatil Qur'an wa zayyin akhlaqana bi jahil Qur'an wa ahsin amalana bi dzikril Qur'an wa biyid wujuhana bi barakatil Qur'an wa nawwir abdanana bi nuril Qur'an wa najjina minan nari bi karamatil Qur'an wa adkhilna jannata bi syafaatil Qur'an. Allahumma ja'alil Qur'ana lana fid dunya qarina wa fil qabri mu'anisa wa fil qiyamah tabi'a wa ala sirati nura wa fil jannati rafiqa wa minan nari sitra wa hijaba. Allahumma hamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa rzuqna tilawatahu ana al-layli wa akhiran nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma adina bi hidayatil Qur'an wa najina minan nari bi hurmatil Qur'an wa yassir alaina umurana umura dunya wal akhirati bi Qur'anil karim wa hasil maqasidana wa qiyya jami'a hajatina bil Qur'anil azim wasmi jami'a asqamina bi hurmatil Qur'an wa tamim amalana bi barakati kalamikal qadim wa min alaina sakaratil maut bi jahil Qur'anil karim ya Rahman ya Rahim. Allahumma zubna ada bi qalbi wa hubbal khairi wa sa'adati wa bisyaratil iman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bi'adati ma fi jami'il Qur'an harfan harfan wa bi'adati kulli harfin alfin wa alhamdulillahil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat? Kirain yang belakang antum. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi alhamana hamduhu wa sadaqana wa'duhu wa manna 'alaina bi ni'matil iman wa hadana ila subul salam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad maula bilal wa ha'ula'ir rijal wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil qiyamah ma ba'di. Al-Karamun yang kita muliakan, yang kita hormati para habaib. Hari ini ada Habib Alwi dan juga para asatidz. Ya, alhamdulillah banyak ustaz sini. Ya, yang di depan ini kayaknya ustaz semua. Ya, alhamdulillah ada Ustaz Sobri, Ustaz Waluyo dan juga Ustaz Edi Mahmud dan juga Ustaz alhamdulillah dari Majlis Al-Adiyah Ulamid ya, beserta rombongan ya, ahlan wa sahlan wa marhaban, alhamdulillah, dan juga dari Majlis Bekes dihadiri oleh Babe ya, sepuh kita juga ya, ahlan wa sahlan wa marhaban, dan juga sekalian majlis yang mungkin tidak disebutkan ya, dan juga terkhusus juga orang tua kita Bapak Wai, alhamdulillah ya, baru datang, baru nyampe langsung ke majlis kita, alhamdulillah, dan juga segenap hadirin yang hadir di majlis kita, majlis insyaallah penuh berkah, majlis Hadatul Qulub. Mudah-mudahan kita semua yang hadir dapatkan barakah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dapatkan taufik hidayah yang sempurna sampai akhir hayat kita, amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin mustami'in yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita pertama-tama bersyukur kepada Allah taala senantiasa kita hadir pada setiap kajian kita ya, alhamdulillah. Pada malam hari ini hampir tak muat ini. Mungkin kalau 1 bulan lagi Ustaz mundur juga Ustaz. Ya, tambah lagi paksa tempat ini. Alhamdulillah makin banyak yang hadir ya, dikarenakan majlis ilmu, majlis zikir adalah majlis yang penuh dengan ketenangan, majlis yang penuh dengan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita yang hadir insyaallah hati kita tenang. Kita yang hadir insyaallah
diri kita semakin baik insyaallah, semakin soleh insyaallah, semakin banyak berzikir insyaallah. Tidak hanya kita berzikir di tempat ini, insyaallah kita aplikasikan juga di rumah kita, di kantor kita, di rumah kita, dan di mana saja kita berada, sehingga kita menjadi orang-orang yang az-zakirin, orang yang banyak zikir, al-muta'allimin, orang yang penuntut ilmu, dan ilmu yang mengamalkan ilmunya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan juga insyaallah keluarga kita, anak istri kita, keturunan kita dijadikan keluarga, anak-anak istri yang soleh insyaallah. Amin. Sampai generasi penerus kita. Amin. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah bermanfaat majlis ini tidak hanya bagi tempat ini, bagi rumah yang kita tempati di majlis markas ini, juga pada khalayak kampung kita, juga pada kota kita, pada negara kita, dan bahkan seluruh tempat insyaallah akan memberikan keberkahan dekat keikhlasan kita untuk berzikir kepada Allah, memuja dan memuji Allah, dan menjunjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah tidak terasa majlis kita sudah mau istirahat dulu sementara menyambut bulan suci Ramadan. Ya, karena tidak mungkin kita akan teruskan majlis karena kesibukan kita dengan aktivitas ibadah. Ya, sudah yakin bahwasanya pasti setiap kita sudah memilah dan memilih zikir apa, amalan apa, ibadah apa yang akan kita tambah di bulan suci Ramadan. Ya, yang mana dulunya mungkin kita sedikit mengajinya, mungkin kita sedikit membaca Al-Quran dan zikirnya, mungkin kita kurang daripada sholatnya. Ya, sholat masih milih yang mana sholatnya 8. Masjid yang sholat 8 kita sholat di situ. Dan juga mungkin juga kita puasanya hanya puasa seperti puasa anak-anak yang baru berpuasa, ataupun kita ibadahnya dan seterusnya. Nah, insya Allah ya di Ramadan yang akan datang ini ya tidak lama lagi, mungkin hanya 1-2 hari lagi kita akan menyambut bulan suci Ramadan. Ya, sia naharuna siyam walailuna qiyam. Siang hari kita isi dengan ibadah. Ya, zikir mulut kita, hati kita, badan kita, semuanya anggota kita, tubuh kita, kita beribadah, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Walailuhu qiyam, dan malam hari kita isi juga dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bertadarus dengan malaikat Jibril pada setiap malam daripada malam Lailatul Qadar. Padahal Nabi Muhammad SAW orang yang mendapatkan wahyu dari malaikat Jibril. Nabi Muhammad adalah orang yang menerima wahyu, tapi beliau senantiasa memutalaah Al-Qur'annya. Ya, kita yang tidak dapat wahyu, kita yang bukan nabi, kita yang bukan sahabat, ya kita kadang malas untuk membaca Al-Quran. Dalam hadis baginda Nabi Muhammad SAW mengatakan bahwasanya man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang beribadah malam di bulan suci Ramadan, ya tahulah sendiri kalau ibadah di malam hari di bulan suci Ramadan, ya di malam hari dengan kita salat tarawihnya. Ya, ada tak yang tidak pernah salat tarawih? Insyaallah tidak ada. Ya, malam hari dengan tarawihnya, malam hari dengan ibadah witirnya. Ya, biasa tidak pernah di setiap hari ini tidak kenal dengan witir. Maksudnya apa? Tahu tapi tidak mengamalkan sholat witirnya. Tapi di bulan suci Ramadan, berkat kita sholat di masjid atau di musala, kita bisa melaksanakan sholat witir. Ya, seolah-olah kita ini baru mu'alaf. Ya, dari sholat witir. Oleh karena itu, ya, Ramadan itu jadikan contoh, jadikan cerminan. Jadikan tauladan dalam keseharian kita. Ya, jadi kalau biasa Ramadan 20, ya biasakan juga hari-hari biasa salat sunnahnya 20 bisa tak? Ya. 20 rakaat tiap malam bisa. Masya Allah, ini salat sunnah kopiah badiah lewat. Subuh lagi jam 7. Nah, jangan. Kalau bisa, ya tambah. Ya, seperti Ramadan 20 rakaat, kita pun hari-hari biasa
sholat sunnahnya 20. Ya, pernah diceritakan bahwasanya putrinya Habib Abdullah bin Abdul Qadir Al-Faqih, beliau setiap hari sholatnya 100 rakaat. Ini 20 sudah jawabnya maju mundur. Bisa tak? Siap tak? Siap. Ya, dalam artinya susah nih. Ya, ini 100 rakaat setiap harinya. Beliau setelah sholat subuh, kemudian beliau tidak berangkat dari tempat sholatnya. Ya, beliau berzikir nunggu isra. Setelah isra, langsung sholat isra. Kemudian lanjut daripada sholat sunnahnya sampai jam 10 pagi sampai 100 rakaat. Jadi anak dan suaminya, keluarga sudah tahu. Ya, beliau tidak berangkat dari tempat sholatnya, sajadahnya, lanjut dengan sholat 100 rakaat. Nah, itu setiap hari, bukan Ramadan. Ini udah Ramadan, milih sholat tangga masjid yang 8 rakaat. Masjid 8. Biar cepat balik, biar cepat selesai. Boro-boro mau nambah, boro-boro mau perbanyak. Kalau ke Hadramaut lebih berat lagi. Setelah 20 rakaat, ada undangan lagi. Ayo foto di masjid sini. Nah, bersama Habib Al-Muhtar sana, ada sholat tarawih lagi. Jam 12 malam. Ambil lagi jamaah ke sana, 20 rakaat lagi, nambah lagi. Setelah jam 3, ada undangan lagi. Ayo foto, ada di rumah ini, Habib ini. Sholat tarawih lagi, nambah lagi 20 rakaat. Jadi, setiap malam di bulan suci Ramadan, 60 rakaat. Belum witirnya. Witirnya kalau 11, tidak main 3. Ya, tidak main 3 rakaat, sana 11 rakaat. 11 kali 3, 30 di 3. Jadi 60 tambah 33. Berapa? 9 Asmaul luar biasa. Kita 20 masih ngawal. Iya, ada tak yang di sini nawar? Banyak sah. Iya. Apalagi sudah pertengahan Ramadan, udah softnya tambah maju. Kalau imannya tambah maju, ini softnya tambah maju. Waliyadzubillah. Ya, malam lebaran, malam likuran ada di pasar. Malam lebaran, malam likuran ada di mall. Ya, na'udzubillah. Padahal dalam kesempatan itulah Allah muliakan umat Nabi Muhammad SAW dengan apa? Dengan adanya Lailatul Qadar. Ya, alam Lailatul Qadar adalah pemberian hadiah dari Allah Subhanahu Wa Taala pada umat Nabi Muhammad SAW. Mereka penduduk Tarim pada zaman Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, beliau melihat, ya, mencontoh, ya, dan menyelidiki. Kalau Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad ini kelihatan rajin, kelihatan semangat, ibadah pada malam hari itu, berarti malam itu malam Lailatul Qadar. Jadi kalau diriwayatkan bahwasanya beliau Habib Muhammad Al-Haddad ini setiap tahunnya mendapatkan Lailatul Qadar. Makanya kalau di sini, kalau ingat Ustaz Waluyo semangat sholat, semangat ibadah, berarti malam Lailatul Qadar. Iya. Kalau lihat ya, ada dedek semangat ngajinya, berarti malam Lailatul Qadar. Iya. Apa jangan dijenguk dari? Ya, susah nak carinya, hilang di mana-mana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi mereka melihat Habib Muhammad Al-Haddad, contohnya Habib Umar, itu kalau beliau semangat pada malam hari itu, berarti tanda malam itu Lailatul Qadar. Iya, ini boro-boro nak nyari-nyari. Iya, dia ada di mall, dia ada di pasar. Apa beli baju, beli sepatu dan seterusnya. Alhamdulillah. Oleh karena itu Ramadan yang akan datang, yang kita akan hadapi ini, kita akan masukin ini adalah insya Allah Ramadan yang penuh berkah buat kita khususnya, amin. Ya, karena Ramadan ini kita tambah dewasa, ya, tambah umurnya, tambah anaknya, tak tahu kalau tambah bininya, tambah semuanya, tambah imannya, tambah taufiknya, tambah hidayahnya, tambah ilmunya, tambah amalnya. Berarti ya kita harus niatkan. Habib Abu Bakar Masyhur, beliau mengajarkan kita. Tadi di status hari ketiga, ya, niat, pasang niat di dalam memasuki bulan suci Ramadan. Yang pertama beliau ajarkan, ya, niat mengikuti Nabi Muhammad SAW dalam kegiatan aktivitas Ramadannya. Apa saja ya hari-hari kita, ya, kita mengikuti apa yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW, yang telah disampaikan oleh para ulama-ulama kita tentang
apa saja sunnah-sunnah yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Ya baru kalau kita sudah masang niat itu, kita niat untuk ibadah, baru nafas-nafas kita bermakna ibadah. Ya. Dan juga mengikuti para ahlul bait Nabi Muhammad SAW. Mereka adalah orang yang pertama mengikuti, yang mentauladani Nabi Muhammad SAW. Mengikuti para sahabat Nabi Muhammad SAW. Mereka juga adalah orang yang terdepan dalam mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan yang kedua, niat untuk ibadah malam harinya, niat untuk ibadah di siang harinya, niat juga membaca Al-Quran melebihi daripada yang lainnya. Ya, mungkin yang tahun-tahun lalu, jangankan nak hatam, separuh kadang-kadang tidak sampai. Betul. Kalau bisa sekarang ini lebih lah, tidak. Ya jangan kalau masalah urusan rezeki kalau bisa tambah, tahun ini lebih tambah daripada sebelumnya. Tidak. Kalau masalah Quran tidak kata niat atau belum ada niat. Oleh karena itu pasang niat untuk menambah ibadah kita kepada Allah dan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita sudah niat dan untuk mengamalkannya, maka yang doa-doa kita selama ini akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak doa kita yang ditolak atau belum diterima yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Banyak tak? Doanya yang belum dikabulkan banyak tak? Banyak. Karena belum siap. Niatnya tidak ada, niatnya untuk ibadah tidak banyak. Niatnya tidak kuat. Begitupun juga Allah tidak percaya lagi. Kalau sudah kita pasang niat dan kita siap untuk aplikasikannya sedikit demi sedikit, doa-doa kita akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah tahun ini doa-doa kita ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan juga diungkapkan oleh ulama tafsir yang ada ulama tafsir atau para perawi hadis Nabi Muhammad SAW tentang hadis qudsi yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan as-saumu li wa ana ajzi, bahwasanya puasa itu kata Allah untukku dan aku yang akan membalasnya. Kalau ibadah yang lainnya dikurangi, dipotong, bahkan bisa habis, tidak bermakna, tidak diterima. Kenapa? Ada riaknya, ada sombongnya, ada penyakit hatinya, sehingga amal itu tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi puasa, Ramadan pasti kata Allah itu untukku. Hanya dia dan aku kata Allah yang tahu. Kalaupun dia berbohong, aku tahu langsung dia pun sendiri tahu, dan saya akan membalasnya kata Allah Subhanahu wa taala. Ulama tafsirnya meriwayatkan yang menyatakan bahwasanya maksud daripada itu man sama salima min siyamihi minal ma'asi. Orang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala doa puasanya, orang yang dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala puasanya itu, yaitu orang yang dengan puasanya tidak melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru Allah yang akan membalasnya secara langsung. Tapi kalau puasanya masih maksiat, matanya masih maksiat, telinganya masih maksiat, kata ulama tafsirnya, wa ana azibi, Allah tidak akan membalasnya. Kira-kira kita pasang niat atau tidak untuk dengan puasa kita tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kita niatkan. Makanya perlu niat. An-niyah mautiyah. Ulama mengatakan niat itu adalah bagaikan kendaraan. Kalau kita mau ke pelaju, naik mobil pelaju. Kalau kita mau ke Perumnas, naik mobil Perumnas. Itu kendaraannya itu kita niatnya. Kalau kita mau ke Perumnas, naik mobil pelaju, sampainya salah, nyasar. Makanya kalau kita mau jalan niat ibadah kita mau baik, maka niatnya pasang yang baik, maka akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, kita niatkan juga dengan berpuasa ini kita akan melakukan sholat berjamaah di masjid tepat pada waktunya. Yang biasanya sholat zuhurnya 2:30, sholat zuhurnya jam 2 atau kurang 2:15, maka kita niatkan juga dengan bulan suci Ramadan kita akan memperbaiki waktu sholat kita. Lakukan dengan sholat berjamaah.
Ya, dan juga dengan salat, dengan puasa juga kita niatkan untuk memperbaiki adabul Islam, adab-adab dalam Islam kita. Ya, tadinya tidur ya 8 jam, tidur 10 jam ya. Ya, malam tidur 5 jam, 6 jam. Pagi nambah lagi tidur. Ya, kemudian siang nambah lagi tidur. Ya, habis asar tidur lagi. Jadi sampai 10 jam. Maka kita niatkan juga memperbaiki adab, mengurangi tidur, tapi untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ibadah yang kita lakukan di bulan suci Ramadan, apalagi menuntut ilmu, itu dilipat kalikan berkali-kali. Oleh karena itu sayang, kesempatan Ramadan adalah kesempatan untuk ibadah, kesempatan untuk menabung amal, kesempatan untuk memperoleh ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia-Nya, rahmat-Nya, kemanjaannya kepada hamba-hambanya di bulan suci Ramadan. Ini, ayo siapa yang mau mendapatkan ampunan-Ku? Ayo siapa yang mau beramal, mau banyak amalnya? Ayo siapa yang mau mendapatkan ridha-Ku? Ayo siapa yang mau dekat kepada Nabi-Nya? Ayo siapa yang ini, siapa yang itu? Ya, maka kesempatan itulah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, sebagaimana hadis yang baginda Nabi Muhammad SAW yang mengatakan, ya, nada munadin pada malam puasa yang pertama, beberapa malam daripada puasa yang pertama, ada seruan dari langit, ya, mana orang-orang yang mau kebaikan, mau keridhaan, mau ampunan. Ya baghil khair aqbil, wahai orang yang mau kebaikan, wahai orang yang mau ampunan, wahai orang yang mau derajat, yang menghadaplah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah niat malam Ramadan, maka insya Allah kita akan berarti kita memenuhi panggilan daripada seruan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Ya baghil syar aqsir, wahai orang-orang yang mau bermaksiat, mau melakukan yang tidak baik, maka kurangilah pada bulan Ramadan ini sampai sekecil-kecilnya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, juga dikatakan oleh Imam Ghazali bahwasanya orang yang berpuasa itu yaitu esensinya adalah mereka menghancurkan, mengkecilkan daripada syahwat yang ada pada dirinya. Karena syahwat itu adalah musuh Allah. Syahwat itu adalah musuh bagi kita. Yang mana musuh yang merupakan musuh Allah, yang musuh yang terbesar bagi umat manusia ini ada dekat kita, ada dalam tubuh kita. Kalau kita tidak berhati-hati, ya bagaikan memilah dan memilih rambut dari tempat tepung. Jadi kalau ada tepung, ya ada rambut di tepung susah ngambilnya. Ataupun rambut yang ada di pasir susah mencarinya. Nah, itulah nafsu itu ada pada kita. Maka dengan berpuasa bisa menghancurkan, bisa menyempitkan, bisa mengalahkan daripada nafsu itu sendiri. Dan juga dengan kita berpuasa kita bisa menghinakan, menyempitkan syahwat dan bisa menghinakan nafsu yang ada di dalam tubuh kita ini. Kemarin tadi malam sudah disampaikan tentang nafsu yang ada pada kita ini. Oleh karena itu, dengan kita berpuasa, maka puasa itu akan menjadikan kita lebih baik. Ya, bagi orang-orang yang merasakan dengan baik-baik, dengan baik, puasa itu akan menambahkan seger baginya, nambah vitamin baginya. Makanya ya kita ini sebelum datang puasa, maka harusnya kita sudah bisa menikmati, menikmati membaca Al-Quran. Sudah disampaikan terus, mulailah dari sebenarnya, kalau hakikatnya itu dari 6 bulan sebelum Ramadan, mereka para ulama salaf dulu sudah bersiap-siap untuk Ramadan. Kita yang terlambat ini ataupun kita yang awam ini, ya kata Nabi, dari mulai Rajab dan Sya'ban, ya rasakan, nikmati, ya rajinkan, paksakan nafsu kita untuk kita ibadah, memperbanyak ibadah. Dan saat ini sudah menjelang Ramadan beberapa hari lagi, maka nikmatilah ibadah. Ya, tadinya belum banyak ngaji, banyaklah. Yang tadinya belum sholat sunnah, mulailah.
Sehingga tatkala datang Ramadan nanti, kita bisa betul-betul menikmati, bagaikan kita menikmati madu yang begitu manis, bagaikan menikmati buahan yang begitu segar kita menikmati. Inilah kenikmatan bagi orang-orang yang merasakan kenikmatan Ramadan. Jadi jangan nunggu pas Ramadannya baru nak nikmati. Ya, tidak begitu nikmat. Ya seolah-olah seperti orang yang bermain atau olahraga, kalau tidak ada pemanasan itu tidak asik, ya, tidak sempurna. Nah, pemanasannya adalah di bulan Rajab ataupun bulan Sya'ban. Kalau bisa dari 6 bulan sebelum itu sudah berusaha memaksa dirinya mengalahkan nafsu dan syahwatnya, bahkan syaitan yang senantiasa ada pada kita. Memang syaitan di bulan Ramadan ya diikat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena sudah terbiasa setan ini, ya sudah ada sama kita selama ini, ya dia sudah banyak ya amal jariahnya, ya sudah ditanam pada kita ini sifat-sifat yang tidak baik, walaupun dia tidak ada, tapi manusia masih melakukan keburukan, masih melakukan maksiat, dikarenakan sudah terbiasa. Ya, kita melakukan kemaksiatan selama ini diajarkan oleh syaitan. Tatkala di akhirat nanti ya diceritakan oleh Allah, tatkala manusia menuntut syaitan, ya, kenapa kau ajak aku ke dalam neraka ini? Kenapa engkau ya giring kami samping neraka ini? Kata syaitan, aku cuma ngajak. Ya, kamu itulah yang enggak. Ya, aku tidak tanggung jawab. Ya, Allahku emang udah ngomong sama Allah, ya anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, kau jangan masukkan aku dalam neraka dulu. Ya, tunggu sampai hari kiamat. Saya akan sesatkan manusia ini untuk masuk ke dalam neraka. Sudah ada dalam Al-Quran. Kita sudah tahu, tapi kita masih mengikutinya. Makanya Allah SWT nyatakan, Inna syaitan aduwwan lakum fattakhidhuhu aduwwa. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagi kalian. Ya, maka jadikanlah dia adalah sebagai musuhmu. Jadi oleh karena itu dengan adanya datangnya bulan suci Ramadan, yang insya Allah pada tahun ini membawa berkah bagi kita insya Allah lebih baik daripada sebelumnya. Diceritakan ada seorang majusi yang bahati, di mana anaknya pada bulan suci Ramadan ya tidak memuliakan, tidak menghormati ya, orang Islam yang berpuasa. Dia makan di jalan, makan di pasar. Akhirnya tatkala orang ini ayahnya tahu, dimarahinya dan ditempeleng anaknya tadi, dimarahinya habis-habisan. Akhirnya dengan keutamaan dia tadi, ya, dia ngomong, apakah kau tidak menghormati orang yang berpuasa? Kau harus hormati orang yang berpuasa. Ini adalah bulan yang sangat mulia bagi umat Islam. Padahal dia orang majusi. Akhirnya tatkala dia meninggal, ya, dimimpikan oleh orang soleh, orang majusi itu yang mendapatkan kemuliaan, dimuliakan oleh Allah SWT dalam keadaan senang. Kalau ditanya, wahai fulan, engkau bukankah engkau orang majusi? Kenapa engkau seperti orang yang bahagia? Bukankah orang majusi, orang Yahudi yang tidak beriman kepada Allah, mereka akan masuk ke dalam neraka ya Allah SWT. Ya, karena saya dimuliakan oleh Allah, karena saya memuliakan bulan suci Ramadan. Saya mendidik anak saya untuk memuliakan Ramadan. Tatkala saya mau meninggal, maka datang malaikat untuk mensyahadatkan saya, sehingga saya bersyahadat dan dimuliakan oleh Allah SWT. Ini ulama mengatakan ini orang majusi karena dia menghormati Ramadan, Allah muliakan dia dengan kebahagiaan dan kesenangan. Lalu bagaimana kalau kita yang ibadah Ramadan, kita yang berpuasa Ramadan, kita yang bersungguh-sungguh Ramadan di bulan suci Ramadan?